¿Qué tal? Muy buenas noches. Aquí calando unos ritmos que nos mandó el amigo José Teclas. Y la verdad, pues se lo recomiendo. Se lo recomiendo 100%. La verdad, los ritmos están buenísimos. Están buenos los ritmos. Y pues vamos a calarla para que la chequen. Espero que sí, mis amigos, ahí quedó este bonito tema, algo de los ritmos que nos mandó nuestro amigo José Teclas, y pues se lo recomiendo, mi gente, y pues suenan chingones.